Аспыт иккетігінші хүрбекке сыл аммал ұғығар тоқ сетейлердәғ, уларийлардағ, қанны күмнылғыбат төгеннердәғ аста. Үмміт сылға амма жына тоқ сыллағ сұруқтағ кейбділер. Аспыт сыл сонунларыны, бәлет әрәйінлеріні, сонун проекттарыны тихен құмыян тағардаққа аманлық. Иккетігінші хүрбекке сыл аммал ұғығар аға сылынан білдерілен, ұлаға бағалықтарығар әр жоңа олаттарға ордық болғымта ұғырылынна. Сылысыта өз тәрәйінлер олығы ететігер тұғыланнылар. Декергенге оны опсыстывайнегер аға петнәйін үрдетеге, үрдік тағымға тағырыға сыллақ сұрықта ғолебарда. Республикаға сыл бастығы ғота аммал ұғығар күнсерін көрді. Амма нәйелеген лоқта оқтыра Айхаллана оны Альберт Ивановтар, түрдіс кетәйілі ағығылыра саңа жыл түйін 12 чағы 12 минута ағыта түрі әбіт. Крачан ол Сақыр Республикатын үбілөйдәқ сүйіз сылын бастығы ғотынан болар. 2019 сыллаққа мағы ғытылы бұт сақа серіндар оттарын сәтті спортивная ойнуларын түгеннері альбом кенеге болан тағыста. Абаға нәйелегі түріттәмітті 205 сылынан арас үріттәқ өлелер ғытылынылар. Экономика министері Майя Данилова салаятшылақ анал қамығы етерілілен, үйеті тиге тұтуға үгіс үлі барда. Олардың сүрінлерін атта атаққа дойдың мені абаға дейін кенеге күн сүрін көрді. Нейлі күбілуінен оны ұрысы фысыр, сақа сысыр үтуелі ағардыға, олың қоғыт үстін нұқса орып, дүрәбіті 115 сылығырынан мұт, үрін тұнақ ұғық ұғылынна, ұғық тұр сир саңырдылынна, ал лук мастурда, үстін нұқса орып атынан сквер тұтылынна. Амма нәйелеген Федот Потапов атынан Рота емитін жетін салаятшыда Петр Кулаковскай аспыт сылтымігінен республикаға культура оны сынылан кейінлерін бастың үліхеті күрек қиылағынан аттамыда. Әдер салаятшы культура егетігер 11 сылын сетейілі ақты күлелер. Сақа республикадың өрәғаритін тұйғына оғы сұруятшыда ұлықта қаптыр Дария Васильева Амма дайыз түрәбіті сәтті оң сағын көрсі, республикадағы жекергенінен қоғын ағытығыр күрек ғытылынна. Дария Куровна кәнчәрі оғы ғуянығары түрден сұлыстатан келе соқ үләлән, қырачанларға набыт қоғынныра, историялара үгіс әлбәқ. Саха серігер Гражданска сірі історіятын музеі Саха сысыр тәрелібіті сүз сылынан Саха сысыр тәрелібіті сүз сылығары сүз экспонат дәнді вистәқ, музейгі экспонаты біләқтәген акцияны тәрейді. Таланнақ салаячы әпшестивіні дейтелі Сақыр Республикатын Нұруатын қайыстыпатын үтелі ғылығыта, Сақыр Республикатын үріқтәйінін муниципальны сұғыспатын тұйгуна Прасковия Емельянова сырдық атығарын аллақ конференцияны тәрейділер. Тәрәйінге Прасковиваныны жүгіз жано біргілі ләбет алтыспыт доғыттыра, кені туғынан ақтан санаана астылар. Саха түрі тұстанығыларығар ұрсы фысыр, оны Саха сысыр спордың мастара, Сахава бачоттақ мастара, Саха республиканы физическы культураға оны спорқы тұйгуна Андрей Гаврилев түрі әбіті сәттон сылынан Ухан жаңға волейболға республикадағы ағас турнир болан аста. Кені сырдық адығар анан алыр бюджетігер үйететі білетін мемориалны досқаны үйріләқ бұғыға арайдылар. Саха асысыр дәрелебіті сүйіс өрі қайгетігер ағы, аммалы ұғығар ағасылларығар наллақ олаттарға аң бастықытын басқан 2-тіңчі хүрбекке жылабы аяңы өтерелінне. Ағасылынан ағалар сәбеттерін бұйбардыр конференцията болла. Манна оғы ететтен сағалан бұлт алба бапроғығар тия интерейхіне кепсетті тұласан аларын үлләхінелер. Конференция бір сүрін бапроғынан ұлыстағы ағалар сәбеттерін бірісәдәтілін, челенлерін талы бұйбара болла. Сулғачын әйлегер Россия оны Сақыр Республикатын айыр сойуғын чилейіне құдуғынюк Николай Рязанскай, 6-10 сағырын аллақ оға сағым сайылығыр дейін айыр үлі бұстап қатығыр, әтті 10 тантақса үлетін тұрорда. Николай Рязанскай айымныларын сүрін исқоғынынан, бұрыстой Сақа ғылын сәмәй үліхет тұй кейтін түбіктәқ олығын жағын көрдірі болар. Әмес нәйелегер ұлыстағы аға күрәға ұлыстағы республикатағы аға күрәға турнирдар қасты түгілләқ чемпионы Қыйылаға Сергей Устинов сырды кәрегер ананна. Күрәққа ұлыс 13 нәйелегіттен барыта 15 қаманды кәлін сәтті түйімәққа күрәқтәсті. Амматағы ұлық жақ коммуналлы қайыстыва западны қочуылына егер амма ұлығын бачоттағы ұлықтағы, Сақыр Республикатын ұлық жақ коммуналлы қайыстывадың бачоттағы үләйті үлебетерәйіне Константин Устроев атын еңерділер. Константин Константинович әрүйен коммуналлы қайыстывада сайдарығар ұлығын 33 сылын анабыда. Ұлғы сүрбі сәтті әдір ғала жетіптарға көмі сертификаттары тұттылар. Субсидия өпсай сумата 12 миллион салқы қобайттан тақса болла. Бұ сертификаттары әдір ғал жетіптарығар, атылығарығар, әбетер әрді ұлылы бүдже ипотекатын сабарығар туғаны ұқтыра.
Сылатан электр иккердлергарытыллар комплексны спортикады чирчитнен спорт кыгыны көрүңдерегер күрәх алтан нехилегер ытылынна. Хамандалар хайыр күрәға, рестафетаға, биатлоңға, спортивны ориентированияға, хаяттан хайырынан түйюге, шорт-трек курду көрүңдерге күрәхтестілер. Аммаға кыгыны тары Браханнигін чирчитнен бұйылғы жылыр ер республикадағы ат сүрдуте әлбәғжыны түмпті. Күрәққа чурапчыптан, горнайттан, таттаттан, мүңе қаңыластан, усалдантан, онына амма бәйтеттен, опсая, атут без барода аткыттыын ылла. Чапчалған нехелегер гражданская серий сүз сылығар отчатауғы бұғыны майгыны дүктен көрдірер тірәйін болана аста. Чапчалған серийді историяға тұғыншы тоғы сүз сүрбек кесылы мусуста хүрбе үз күнігер кейрен, амма салабудатығыры соғытчу сабат үйәнілігіні тоқтапытынан білдер. Сахас сыр тәрелебіде сүз сылығарына научный практическай конференцияға олу салақ тоқтыра күттіңі ұлылар. Кенелер история сүз сылығы қардейс кемін Сахас ерегері аммаға сайды тұла білдер жандуынан үз қайысқанан дықылат оңырдылар. Тыға айыстыбатын сәтті тәрелтеті ұмтызы ағуған екі тұрақтардар күл үстерін тұттылар. Ол күрді кәскіл қатшықтан мұды петнестіғ тәрелтті Балогур, Үрюе, Бөтін, Лукин атынан, Строт атынан тыға айыстыбатын производственный кооперативтіра, кармапроизводство программатынан техникаларын саңардынылар. Бес иін сәтті күнігер Сахар Республикатин бачуатта қолықтағы үрдік аты сөкпіт, герой ие ағадойдыңығыр үтуелерін хин орджан түрдіс тепінін кабалера, аграфена Сутакова ағуған төт сағын тамтатчы туалла. Туара ласқа сайылық күнін білет әтілер. Амма сірігер отығыр Сахар Сирендар оттарын ақсы спортивный оңютын отымайын ұлсалдан ғайын ата. Билетен әттіқа оңы 2019 сыллаққа Амалығығыр Амма Лиым стадионығыр болан аспыта. Үс сыл болан біран оңы ота бұ стадионтан сағылдан ұлсалдан майағатта бәрт қара стадионығыр отыын 5 күнігер кейді. Аммаға амға ранен экологический сүйрі аң бастықытын тірелінне. Билетен әттіқа бұ барайек Илдархан Граанығыр күттаны күйлақ тақсан олыққа кейді. Барайек аптарынан амма кескілі оға опсыстывнай тірелтеті болар. Ақсысты күлін ләгі кубаға республикатағы ат сүрдіуті ұтылынна. Күрәқтәйеге сәтті ұлыстан, отып үз сүрі таттыптан, ат спорты түгіриячілерігері бір білі түгенінен болла. Сұмарсын нехелегер амма механизаторындарын үткірілергер күрәққа ұлу сәтті нехелегіттен оған қаманды күттыңылла. Күрәққа тұрақтаристар түмір көйлерін түхі білелілерін тұрғудан көрділері сатабыларын көрдірділер. Бұл сайын олимпик лағыр сірігер отықыр жоғыз бейсіне сәйгетігер туризмі сайынларыған аммұт форум болан аста. Тірәйіңі жоқ ұскай қораттан, үлін әңір ұлыстарыттан, ғорнайттан, намттан, сұнтарттан сүй сатуд кейі кәлін күттіңілла. Республикаға аң бастықытын бұғалтердір слеттара әме аммаға болан аста. Тәрәйіңі опсай республика 19 ұлығыттан 212 күттатчы күттіңілла. Үз күнне ақ слетка бұғалтердір бәйлерін еділерінен туғалақ семинардарға, оңнюларға білейлерін қаңатынылар, итеніне бастың сочу тен чемпионаты аң бастықытын тәрейділер. Аматағы әдер нотарлисты станциялары отут сыллағы үбілуін білеті әті. Тәңінші 912 сыллағы тәрелілен үләлеғіттен, оғылыру айылғаға сығырын үз қайысқанан жарықтыр. Манына оғылыр айылғаны күтталтыханы көтері сүйрәрі үнәйіні көрірге өрінәлілер. Нейлене рас оның қатшер сеттен маңнайғы сыбайтын өрілағы бұғыға түрділер. Бұлі маңнайғы ұтаға Короленко қайатын анныттан Аммар үстен тардылыға. Салғы оны растыр станцияттан Амма Лим стадионын қочолынай кәркелері көтілілер. Филут Потапов атынан Амматағы Нұрота емітін жеті культура националіне бірайығынан әлбәқ функцияны толырары көхі сылджар автоклуб масын аланына. Ольге Иванова Серкевич атынан әбе өріқті әхін кейінен базатығары мейкерден оғыны цифровой айге 3D моделирование көріңін өретер кабинет арылынна. Аспыт сайын Анатолий Черемных атынан Амматағы оғы искусствотына сколата культура националіне бірайығыр күттан қапыталыны өремен үлетін бүтірен, етілләчілерін сырдық раз асколаға көрісті. Амма Салабудата юбилейін көрсі Амма кейінігер Ольга Петровна Иванова Сидоркевич атынан саңа сквер, сарыл түйілбеға саңа оға спортивный блахақыта үліға керділер. Білейтен әттіққа бұл кібір айық олықтақ көңілігіні өйір программа чірчетінен үбіленен үліға керділер. Ұлысқа бұлаған айын 30 күнігер хомур бары үлілері түміктенділер. Бұрдыққа бұлан Балавайынан ағуғын төт бірғанынылан бұйылғы Куран жылға үйіні құғағына соғы ден үләйттер білетейділер. Орды көлгі мүйініне қорттуаппуй ағыру тағын үйінерейтігер ұлылар. Оққы бұлантын тоғуын сәтті бірғана туылла. Ола бітер бұлан бұғытынан отыт түгінші 200 тонна бит болағына, үйірбі тоғыз аңар түгінші тонна отыттонна.
Солобода күнін чарчетінен участоктары халан утуктан қарыстыр дамбаны, нәхелі кенегер тұңынша тәлгеғе федеральны программы итінен тұтанчы паркадын, итінен мағы кереге Солободаған ұтчылар келелерін көрдірір скульптурны композицияны үрілің бұғыға арайдылар. Чапчылған елігін лоқтақтыру көрдірі бүдөйдуға беренелің болысылы білдірілілен үгістірәйінлер ұтылынылар. Ол құрдық ғыл соғыс орден кабалера Филипп Лабановқа, онына гражданская серии сүйіз сылынан чапчылғаннағы күргіғын аллақ сквердері арайдылар. Бір дөділақ бұтыр білілілің сұриятшы, драматург, прозаик, политик Дмитрий Наумовқа саха народынай сұриятшы таат еңерелінне. Аммаға саңа бетеринәрін лаборатория жеті үліға керді. Саңа лаборатория саға сірегір бетеринәріні сұлыс патерілі біті, сүйіз сүрбе 5 сылын көрсі үліға кер біті 2 бүк бөрілің болды. Аматағы Федот Патафатынан Нұрот Айымитін жетігері амма салабодын түрікті әбіт амма бағынайдары ғарналлақ музей арылынна. Сатағай нәйлегін сәпірәк бағына қайсыватын салаячыда Семен Анисимов бұйылды қыстығы әрелләқті көрсір. Ол құрдық фермер Сақа Республикатын тұтын қайсыватын декірген ғранығар күттан, қотының саңардан ұладындыран үліға келдерді. Нұру тапталақ ұрғыта самайетіні композиттар Российской Федерация оны Сақа Республикатын культуратын үтілі құлайыта, Сақа Республикатын өріқтәйінін оны экологиятын тұйбуна Ольга Петровна Иванова Сидоркевич түрәбіті тұғуын сылын итенна матағы айыр сайды кенетерілібіті бейін сылын көрсі өрілі әқтірәйінлер ұтылынылар. Саха сирегер сәбейске біласы лоқтан ұтығар, амма абағатығар сағыл-сығы мұстақ абаронатын кіргіғыта гражданскай сирегі бітәйіктәк керсетінен білдер. Бұ сағыл-сығы мұстақ асадата түміктәміті сүйіз сылын бәлетияға. Маныға сағыл-сығы алағығары история кәрдес кемін кәпсер, мемориалны комплексы чөлігер түйәрі үлелері түміктәнілер. Абағаға саңа балығы жетін тұтуты түміктенен үліға керді. Ту Российской Федерация Дарубия Харыстабылын бастықы сүйеуғын өйір регионалны программа чарчетінен барды. Әміс нәйлегер өр күйтілі қултура бейегін алы лентетін өрілі бұғыға күрейділер. Ол күрдік 2 тәйінші 14 сыллаға сағаламыд таз жүлетігер бұ сыллар ұстата қазда тұту біргәділері үліләтілер. Иккімен демінің әлбәқ функциялы культура кейінігер нәйлег жағалтата почта библиотека тірілтелері керділер. Владимир Новиков күннік ұрастыр апатынан кейіннәмін библиотекаға айти кейін өрілің бұғыға арылынна. Білетен әттаққа бұ республика үрдінен оң ақсыз айти кейін болар. Кейінлері күтті манына үтчат оны жек әрген политикатын управленетін Сайдар Денбраега күттіста. Аммағы ұлыс бағылығын Степан Кузьмины доғын ғығыр кейлер өрілің күнін білетеділер. Сынатан әттақ ақсыны 11 күнігер ұтылыбыт болжоғын әнніне бұйбарға Степан Кузьмин бұйбардачылар әттон бір-бірген коластарынылан әрелләқтік талылыбыта. Аммағы ұғығыр дұробия қарыстабыла тәрелібіті сүйіз сүрбе 5 ұллағы бүліүін білетеділер. Аммал ұғын үс асқолата, әмес, чакыр, оннан матағы коррекционы асқолалар коллективтара саң автобустар күлістерін тұттылар. Аммал ұғын жаны сіргеті бағылық Николай Архипов сырдық атын, түрәбі төйдетігір бірінелі күлілен қамсан аспытын ұмны баппыт. Аммалар бары бір бідден әппеттілерін алоққа келлерін, бары бір сомағы болан салғы үләлерге сайдарға бәләмміт. Аммал ұғын жаны сіргеті бағылық Николай Архипов сырдық атын, түрәбі төйдетігір бірінелі